Qeqqata Kommuniata ukiumi 2022-mi nersornaasiinera pingasunngornermi decembarip 28-ani 2022 kommunip ataatsimiittarfiani katersuuttoqarnerani ingerlanneqarpoq. Aallakaatitami matumani nersornaasiineq isiginnaarsinnaavat. Tamassi tikilluakutsooritsi. Aammalu siullermik soorunami juullikkunni pilluaritsi. Tassa ullumikkut Kunup kommunalbestyrelsip nersornaaserneqarnissaanut katersuuppugut. Aallartiinnarsinnaavugut. Knud Lennert, Kunuk. Kunuk inuuvutit suliannik angusannillu nipituuliortuunngitsoq. Inoqatinnik kinaassusersiortuunngilatit. Tamaasa kikkuugaluartulluunniit assigiimmik naligalugillu pisarpatit. Ataatagigaluassi suliffia peqqutaalluni meeraanissinni nuttarneq inuunissinnut ilaasimavoq. Najugarisartakkasimi ima siammasissimatigipput. Kuummiuni kuisissimavutit, Qaanaamilu apersortissimallutit, Sisimiunilu katissimallutit. Meeraanissinni akisussaaffeqarnissamik piumaffigineqartarsimavutit pingaartumik ataatanniit. Aammalu ilitsoqqussarisimavatit nammineq pinialullutit pisanik pilersorneq. Tamannalu ullumikkut killiffinnut annertuumik iluaqutaasimasoq takuneqarsinnaavoq. Unnialugooq angajoqqaattulli aamma iggarissorsuusutit. Kunuk, siullermik avataasiorlutit aalisartuusimavutit meeraqalernissat tikillugu. Tamatumalu kingorna Tukutuuaqqappit saniatigut namminerisannik 42 fodimik angallatitaarsimavutit. Aammalu 1999-imi fiskeskiperitut, tassa angallatip naalagaatut allagartaqalersimallutit. Anguniagaqaraangavit anguniakkat angutserlugu ilungersortarputit. Tamatumalu kingunerisaanik ullumikkut pingasunik angallateqalersimavutit. Nutaarsuarmillu ullutsinnut naleqquttumik aamma saviminermik ukiup nutaap ingerlanerani naammassiussamik sanatitsillutit. Kunuk, immaqa ulluinnarni eqqarsaatigineq ajoraluarit, taamatut eqiasuillutit ukiorpassuarni suliannik imaannaanngitsumik ingerlatsinerit illoqarfitsinnut pingaarutilerujussuuvoq. Takusinnaavarpullu misilittakkatit ilisimasatillu erninnut aamma ingerlateqqissimagitit. Tassami sapinngisarsi tamaat ingerlaavartumik fabrikkimut tulaassuisarnissigut fabrikkimi inuppaalussuarnut suliassaqartitseqataavusi. Taamaasillusilu nunatta avammut nunarsuarmioqatitsinnut tunisartagaanut aamma annertusaaqataallusi. Eqqarsaatigalugumi tamaani Sisimiut imartaani assagiarsuit qaqitasi nunarsuarmioqatitta mamarsaatigalugit nerisarigaat eqqarsaatigalugu tulluusimaarnanngitsuunngilaq. Aammalu inuit arlallit inuttarisartakkasi aningaasarsiorfeqartippatit, taakkualu aningaasarsiaat ilaqutariinnut illoqarfitsinnilu pisiniarfinnut assigiinngitsunut aamma pitsaasumik sunniuteqaqataasarput. Taamatuttaaq aalisartut piniartullu peqatigiiffianni suleqataavutit, taakkununngalu tunngasunik politikkikkut aalajangersaasoqassatillugu misilittakkatit aallaavigalugit tamanut pitsaanerpaamik angusaqartoqarnissaa anguniarlugu pingaarutilimmik isummersoqataallutillu siunnersuteqartarputit. Taamaattumik ukiorpassuarni illoqarfitsinni kommunitsinnilu eqiasuillutit suleqataasimanerit innuttaasut sinnerlugit ilissinnut qujassutigalugu una Taallannguaq ilinnut tulluartillugu tusartikkusuppara, tassa Tønnes Kreutzmannip taalliaasa ilaat imatut nipeqartoq: Qujavunga ajornanga iterluartitaagama, makillutit suligit maani tunissutaammat sulinerit. Taamatut oqaaseqarlunga Qeqqata Kommuniani nersornaasiuttagaa, Qeqqata Kommuniani Sisimiut nunaqarfiinilu immikkut nersortarialimmik soqutiginninnermikkut, eqiasuinnermikkut, piumassuseqarnermikkullu suliniuteqarsimasunut nersornaasiinissaq aningaasaateqarfiup siunertaraa. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip nuannaarutigalugu nalunaarutigisinnaavaa 2002-mi nersornaat Knud Lennartimut tunniunneqassammat. Pilluakutsoorit. Aana diplomitannguaq. Naasussatit. Knud Lennart Kunuk, kommunip nersornaasiuttagaanik ukioq 2022-mi nersornaaserneqarpoq. Taava erinarsoqatigiit erinannguani marlunnik atuilaariarlutik oqaaseqartoqarusukkuni oqaaseqartoqarumaarput. Juulleqartarnera nunaminni. Ullulanguami angalaartut tussiartartut qimallutik. Orpiup saavani katerinneq oqaluffimmilu tussiarneq. Uummatinni piginnassavakka pilluaataasun juullersumik. Qujanaq juulleqarmat nunanni. Meeqqatut misigiiffigisannik. Tarninga tassani ittuassaq Jiisusinnguammi taanna piga. Taakku tamarmik angutaata Jonas Grossmann taalliaarlugillu unniaa. Siullermik kommunalbestyrelsimut qujanaq siunnersuummik ingerlatitseqqissisimammata. Taava pasitsakkiartorpunga kikkut ingerlatitsisimasut. Soorunami aallaqqaammut nangaasimavunga uanga isinnik uangaasariaqanngitsutut isigigaluarakku, tassami aamma sulilluartorpassuaqarami apeqqutaanani imaani nunamilu angusaqarsimaneri. Ilai aamma peeruttarput. Taamaammat qujaqqikkusuppunga siunnersuutigineqarsimagama, qujanaq. Illillu. Kia siunnersuutigisimagamiuk? Naluara. Tassa taanna nalusara. Kia pasitsakkiartortugaluarlu. Tassa innersuussuteqartut ajoranngippagu innersuussuteqartut isersimaqatigisarput. Aajuna Clara Fabrikkimi ukiorpassuarni sulinermini aamma qularnanngilaq maluginiarsimagaa takanunga annertuumik pilersueqataasutit inuiaqatigiinnilu pingaarutilimmik inissisimasutit, tassa tunngavilersuinermini taakkua tunngavilersuutigivai. Clara. Borgmesterip oqaatigisaatut Knud Lennertip nersornaaserneqarnissaanut innersuussisuuvoq Royal Greenlandip aalisakkeriviani atorfilik Clara Kleist. Clarap oqaaseqatsiarnerani mikrofoni ungasimmat oqaatigisai ilaatigut ukuusut ingerlateqqilaassavakka. Clarap maluginiarsimavaa Kunuk aalajaalluni inuiaqatigiinni sunniuteqarluartuusoq. Fabrikkip tunisassiornerata nalaani angalaqatigisartakkanilu tunniusimallutik tulaassuiuartarsimapput. Clarakkut aallaqqareerlutik Sisimiunut uteqqikkamik Claralu fabrikkimut suliartoqqikkami takusinnaasimavaa Kunuk suli aalajaaqaluni tulaattakkaminnik annertusaasimasoq. Suliffissuarmullu sunniuteqarluarmat nersornaaserneqarnissaa innersuussutigisimallugu. Kunullu pilluaqquaa aamma ilaqutai ilanngullugit. Pilluarit. Pilluarit.